Kumai, mi nomber ta Soraida Molina Arndel. Salmo 50. Adora Dios ku kurason sinsero. Dios di diosnan, Señor ta papia, ta yama mundu for di oost te west. Dios ta resplandesé for di Sion, e siudat di perfekto bunitesa. Nos Dios ta bini, lo e no keda ketu. Dilanti dje tin un kandela golos, rònt di dje un tempestat violento. E ta grita bisa shelu ayariba i tera pa nan husga su pueblo. Trese tur mi fielnan huntu pa mi, nan ku a sera e aliansa ku mi, ofresiendo sakrifisionan na mi. Shelu ta anunsiá ku e ta hustu, ku Dios e mes ta bin husga. Skucha, mi pueblo, pa mi papia ku bo, i testiguá kontra bo, Israel. Ta Dios bo Dios mi ta. Mi no ta kritiká bo sakrifisionan, pasobra bo ta presentá mi tur dia bo animalnan kimá riba altá. Ma mi no ke ningun toro fo'i bo stal, ni chubatunan for di bo kurá, komo tur bestia di mondi ta di mi, e míles di animal den mi serunan. Mi konosé kada para den laira. Loke ta move den kunuku ta di mi. Si akaso mi tabata tin hamber, sigur lo mi no a bisa bo, pasobra ami ta doño di tera i tur loke tin riba dje. Ami kome karni di toro, ami bebe sanger di chubatu. Laga alabansa ta bo ofrenda na Dios. Si bo hasi un promesa na Altísimo, mira pa bo kumpli kuné. Si e ora ei bou bo yama mi den apuro, lo mi libra bo i abo lo honra mi. Ma Dios ta bisa pekador asin'akí, Ki mishi bo resitá mi mandamentunan i semper tuma mi aliansa den boka, si bo no gusta pa ami korigí bo, i bo n'ta hisa mi palabranan fo'i suela? Kualke ladron ku bo topa ta bo amigu. Bo ta sinti bo na kas den kompania di hende ku a kibra matrimonio. Bo a hasi mal uso di bo boka, i bo lenga ta blo saka mentira. Bo ta sinta makistá bo mes ruman. Ta kalumniá yu di bo mama. Eseinan ta loke bo a hasi. Anto ami lo mester keda ketu? Bo ta kere ku mi ta manera bo? Lo mi keha bo, konfrontá bo ku tur kos. Komprondé e kos ei bon, boso tur, ku ta lubidá riba Dios. Si no, mi ta sker boso na wèrki, i lo N tin hende pa salba boso. Ken ku ofresé alabansa ta honra mi. Un hende asina ta habri kaminda pa mi mustr'é salbashon di Dios. Salmo 50 ta un salmo masha bendishoná. E ta su título ta bisa Adorá Dios ku kurason sinsero. I ku e kurason sinsero aki nos tin ku adorá Dios tur tur dia, pasobra ora nos kurason ta puru, nos kurason ta sinsero i ta biba den e bèrdat, ku ta bèrdat ta Dios mes, nos por lanta kontra di e enemigu i nos por papia lokual ku Dios ta instruí nos i nos ta papia semper e bèrdat den amor di Dios, den e puresa i ku sinseridat. Transparensia ta algu masha importante mes ora nos ta trata relashonnan den bida. Ora nos ta papia ku hende, esaki ta hopi importante. Ke men di transparensia, papia e bèrdat, maske kon duru e bèrdat por ta, maske kon farfelu e bèrdat ta pa nos tende i skucha i biba den, e ta importante pa nos por papia e bèrdat i aktua den e bèrdat i bisa e kosnan manera e ta, pa asina ei niun hende no dualu. Pasobra ora nos ta papia mentira, hendenan ta dualu. Ora nos no ta sinsero di kurason, hendenan no sa kiko nan tin ku hasi. Anto, esaki e ora ei nos por perhudiká nos famia, nos por perhudiká un persona, nos por perhudiká henter un pueblo pa motibu di ku nos no ta sinsero, nos no ta transparente. Ta p'esei puresa di kurason ta hopi importante pa asina ei nos biba den djele, pa por forma un pueblo, eduká un pueblo, pero tambe nos famia, nos yunan. Tambe nos esposo òf nos esposa, nos pareha, tur e hendenan ku ta rondó di nos, ku nos tin un relashon kuné, e ta importante pa nos ta sinsero ku nan. Papia bèrdat, ta puru ku nan. Anto bisa nan kon bo ta sinti i di bèrdat kon e emoshon ta sin ku bo tin ku pleita, sin bo tin ku grita, sin bo tin ku humiá, sin bo tin ku paga bèk, sin bo tin ku dal bèk, pero solamente. Bis'é e lokual ku bo ta pensa. Anto asina ei bo por adorá tambe Dios ku un kurason sinsero, pa asina ei bo por honra Dios i manera Dios ta bisa, Ken ku ofresé alabansa ta honra mi. Ke men di ofresé alabansa na Dios, i e hende asina ta habri kaminda pa mi mustr'é salbashon di Dios, i Dios lo habri kaminda pa nos. Ta p'esei nos mester keda puru, sinsero, den e bèrdat, pa Dios por habri kaminda pa nos, anto nos por mira e salbashon di Dios. Dios bendishoná bo.